Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh teman-teman. Berjumpa lagi bersama saya. Kali ini saya berada di perlintasan kereta api JPL 181 stasiun Rangkas Bitung nih teman-teman. Ini nomor JPL-nya ya. JPL 181. Dan di sini palang pintunya model NP nih teman-teman. Model NP ya. Palang pintunya panjang banget nih. Kayak one take. Oke, kali ini saya akan hunting di sini untuk beberapa saat melihat aktivitas KRL yang melintas di JPL 181 stasiun Rangkas Bitung ini teman-teman. Jadi untuk keseruannya silahkan selamat menonton videonya. Jangan lupa bantu bangun channel ini dengan cara like, comment, share, dan subscribe. Terima kasih buat semuanya dan selamat menonton. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.